Alright, hayi, sekunjalo-ke. Well, we've been silent, ne? But we've actually been extremely busy. Buka-ke. One, two, three. Alright, number one. Akudliwa kamnandi uma ngikhona, ungazongibhedela mina. Habe. Make sure abantu bakini bangalambi futhi. Never ain't gonna happen. Bese nginikhanyisela-ke futhi, angidlali uma sengikhona. Washo ukuthi bazocima iy'bani, wemame. Ziyavutha ezokukhanya. Bese kuyajatshulwa. Hayi mina, laba esize kubona. Siqhubeke futhi. Yo, siqhubeke all the way. Awuthi ngithule futhi, angazi lutho mina. Bese futhi bese siyaqhubeka, sibonise futhi at a totally different place. Yabo, standard it's very high. Kumele kubonakale. Yabona-ke, nakhu-ke mina la ngifika khona. Ungazongibhedela mina, habe. Sixoxe nala. Buka iy'ngane zabantu. Abantu abathanda abantu basemakhaya. The standard is always high. Engage nezinto zakini. Bese ngiyakukhipha-ke, bese ngikuyisa kwezinye iy'ndawo. Ebese ngifuna into ibonakale ukuthi masiyenza kukanje. Wherever I am, ngiza ne-set yezinto zami. Danko.